Rhybydd. Peidiwch â greu unrhyw beth chi'n gweld ar y raglen yma. Heblaw am hwn. Dyma'r unig beth allwch chi drio adre. Chi'n ffotograffwyr neu'n hoffi lluniau cool ar Instagram? Be am i fi ddangos tric i chi i greu darn o gelf ar eich ffôn neu dabled? Bydd angen camera neu app slow shutter ar eich ffôn neu dabled, rhywun arall i dynnu llun ar y camera, fflach lamp a thywyllwch. O, dim eto, neu chi gael y golau nhw ymlaen, please? Diolch. Lawr lwythwch app slow shutter ar eich ffôn neu dabled. Dim eisiau chi dalu am rai ohonyn nhw. Newidwch y cyflymder, y shutter speed, i o leiaf 15 eiliad. Yn syml, mae hwn yn golygu bod chi 15 eiliad i ysgrifennu neu dynnu llun gyda'ch fflach lamp. Nawr mae eisiau stafell dywyll, felly diffoddwch y golau, please. Fi angen bach o help nawr. Rhys! Rhys! Sym eisiau gweithio? Beth ti'n moyn? Nid i ddal y camera a wna i symud y fflach lamp. Arod? 3, 2, 1. Tra bod un person yn tynnu'r llun, mae angen i'r person arall symud y fflach lamp i greu'r symudiad yn y llun. Gallwch chi greu siapau cool neu sgrifennu gyda'r fflach lamp fel y fi'n neud fan hyn. Dychmygwch bod camera fel llygad, a phan chi'n gwasgu'r botwm, mae'r llygad yn agor am eiliad fach i gymryd llun cyn cau eto. Ond wrth ddefnyddio shutter speed araf, mae'r llygad ar agor yn hirach ac yn cofnodi popeth sy'n digwydd yn yr amser yna o fewn un llun. Ac os ych chi'n meddwl bod hwnna'n cool, triwch yr un tric wrth dynnu llun afon neu dan gwyllt.